Governu tenke diversifika ekonomia rai-laran liuhusi setór produtivu sira, nune'e labele depende ba mina no gás. Iha loron 28 fulan Jullu ne'e, governu deside taka totál produsaun mina no gás iha kampu Bayu-Undan, tanba rekursu mina no gás hahú menus. Razaun seluk mós kona-ba kustu operasionál ne'ebé boot, no ekipamentu no infraestrutura ne'ebé tuan ona, no tuir kalkulasaun kustu ba manutensaun boot liu fali lukru ne'ebé hetan husi produsaun. Husi situasaun ne'e, koordenadora La'o Hamutuk, Marta da Silva, hanesan peskizadora, sujere ba governu atu jere reseita sira ne'ebé durante ne'e hetan husi mina no gás, no investe fali ba iha setór produtivu sira, hanesan agrikultura, turizmu no seluk tan, nune'e Estadu labele depende de'it ba mina no gás. Governu bele halo ezersísiu ida ba oin, para oinsá ita bele iha rekursu sira seluk ne'ebé bele finansia ita-nia fundu ba orsamentu Estadu liuhusi reseita, diversifika ita-nia reseita sira-ne'e liuhusi setór produtivu sira balu, hanesan governu iha tinan oin mós sira haree liu ba kona-ba diversifikasaun ekonomia. Mós diversifikasaun ekonomia husi La'o Hamutuk rekomenda di'ak liu atu haree liu ba setór produtivu sira. Enerjia renovavel sira katak setór sira ne'ebé la hotu iha loron ida. Tanba indústria estrativa hanesan ita hatún ita dehan hotu ona, agora ita iha fundu oinsá ita bele iha reseita sira seluk tan. Tanba ita reseita doméstika agora mós ki'ik loos. Nia por volta de tokon 200 liu. Nia atu selu saláriu vensimentu de'it, labele tanba saláriu vensimentu nia tokon 400 liu, kuaze atu tokon 500. Ida-ne'e mós sai la fai la sudah. Entaun ha'u hanoin katak tenke ser muda ona diresaun, tenke ser fó prioridade ba setór sira seluk para maski nia la hetan osan lalais hanesan setór indústria estrativa, nia hetan uitoan maibé beibeik. Ida-ne'e bele ajuda liu ba sustentabilidade duké indústria mina. Peskizadora ne'e hatutan, investimentu ba setór produtivu sira importante liu, tanba ida-ne'e nu'udar meius ida mós atu bele redús importasaun. Situasaun atuál to'o agora ita kontinua hasoru inflasaun ba ita-nia ekonomia, entaun ha'u hanoin katak governu tenke haree didi'ak kona-ba setór produtivu sira para investe, bele redús ita-nia importasaun liuliu ba sasán báziku sira hanesan ai-han ka, foos ka, ou se ita bele halo mina ka. Sasán sira balu ne'ebé ita bele prodús ne'e, ha'u hanoin katak ida-ne'e ita dezenvolve ba futuru ita bele di'ak liu. Inklui mós hanesan kafé. Dala barak ita hili liu haruka ita-nia raw material tanba sá ita la iha kapasidade loke ita-nia indústria ida ne'e. Para ita fa'an ne'e ita la'ós ona be, ita fa'an ida be nia value added ne'e, ne'e ita halo ne'e, entaun ita fa'an ne'e, fa'an ona sasán ne'e ba merkadu. Tanba dala barak nasaun boot sira sei halo ita-nia produtu lokál, sira bá prosesa tiha, depois ita mak sosa fali. Ida-ne'e ha'u hanoin katak tempu tuirmai presiza muda mekanizmu hirak-ne'e. Antes ne'e governu liuhusi Ministru Petróleu no Rekursu Minerais klarifika, desizaun hapara produsaun la'ós tanba mina hotu, maibé tanba sistema antigu la viavel no la rentavel ona, nune'e governu no parseiru sira buka hela estratéjia foun atu foti fali rezerva ne'ebé sei iha. Nune'e mós timoroan sira ne'ebé servisu iha Bayu-Undan mós konfirma katak desizaun atu taka operasaun la'ós tanba mina hotu, maibé tanba produsaun tun tebetebes no la fó ona benefísiu ekonómika ba kompañia no Estadu. Ekipa kobertura, GMN.